velkomin í listasafnið á Akureyri. Takk. Ekki bara labba hérna aðal dyrnar. Nýju. Lúku nýju. Inn í hérna móttökuna og það saman að vera kaffihús líka. Nýtt kaffihús sem kemur hérna í þessa tengibyggingu sem er sko á milli mjólkursamlagsins og ketilhúsins. Hérna kemur síðan safn. Svo bara hérna að hérna labba við frá vestalæði. Það notaði þetta svona gömlu, eða svona, þetta flísarnar í stíl við, sko, gömlu flísarnar sem voru í mjólkursamlæginu. Það voru svona að reyna á þeim áhugum og þetta eru tólf salir, þess að samtal. Þessi salur, það verður svona sögusýning, svona bara sögu kaupfélagsgilsins, áður en það var listagil. Þannig að þetta eru gamlar myndir, gerum við í samvinni við minnjarnir. Þannig að það er svona bæði af húsunum og iðnaðarstarfseminni sem var ég að hafa. Síðan heldur maður bara upp hérna áfram. Maður getur auðvitað tekið lyftuna en það er hérna eina skemmtilega lappa hérna. Þá fer maður líka hérna bara frá útsýnið yfir listagilið og miðbæinn og vaðlaheiðina. Við notum þess hérna á nokkrum heiðum. Svo komum við hérna upp það sem var safnkennslan verður. Og við ætlum að nota sem safnkennslur í mið þannig að það verði líka sýningar í því. Og þau Magnús Helgason og Hjördís Frímann byrja. Og við völdum þau saman bæði af því að þau eru svona listamenn á tveimur kynslóðum en vinna bæði með svona mjög litrík form og einhver svona leikur í verkunum þeirra. Eitthvað svona spennandi. Magnús er mjög mikið að velta fyrir sér sko hérna segulmagni og má koma við sum verkin. Þetta er spennandi. Já, hérna fáum við sem svona bara fínt rými fyrir safnkennslu til að taka á móti hérna skólahópum og þau geta það bara verið hér að teikna og mála og gera alls konar. Og hér er Hjördís Frímann síðan líka. Svona alls kyns verk sem má líka koma við. Spila dósir. Þessi sýning á að standa í heilt ár. Það er svona, það er frábærið við að hafa 12 sali þar sem maður getur að spila alveg vinna það sumar sýningar verður kannski í 2 mánuði en aðrar í 4 mánuði og sumar í hálft ár og einhverjar eru í 2 eða 3 ár meira. Og í þessum sal ætlum við að hafa alltaf verk úr safni til sýnis. Og fyrsta sýningin heitir bara Úrval og er bara svona dálítið svona bara bland af verkum sem eru í eigu safnsins og langaði bara til að sýna svona bara fjölbreytileikan í verkunum. Það er svona aðeins áhersla á norlenska listamenn á þessari sýningu en annars á þetta bara vera svona dálítið þversnið úr safneigninni. Verkefnið þetta Þorvald Þorsteinsson, þetta er skemmtilegt að vera hérna Akademíu hérna og hvernig er þetta með svona hérna fróði fornbókabúð og ef maður lítur bara síðan aðeins til vinstri þá sér maður út á glugga það sem að bókabúðin er ennþá. Og hér nýr salur sem að tengir sem sagt mjólkursamlagið við ketilhúsið og hérna kemur sýning á verkum úr stofngjöf Ragnars í Smára til sem sagt sem var til þess að listasafn ASI var stofnað og já, það er frábært að fá svona portréttverk gömlu meistaranna þannig að þau verða til sýnis hérna næstu mánuðina og síðan bara labba maður yfir í ketilhúsið og þar er hún að nýta hirrleikar fatahönnur að sýna núna og þetta, já, opnar sérst alltaf laugardaginn. Og gaman að, þú veist, að þetta eru svo ólíkir salir. Þessi tólf rýmir eru mjög ólík, sko. Allt frá því að vera litlir og í það að vera með hérna mikilli loftfæð og allavega hann á gluggum og svo frá þess. Já. Hérna eru við semst að koma upp á fjórðu hæðina sem er efsta hæðin. Og þetta húsnæði var eiginlega, sko, ástæðan
ástæða fyrir því að listasafninu var valinn staður hér í þessari byggingu árið 1993 þegar það var stofnað þess að því að hér er fím of time og hérna allskyns spennandi salir okay. Og hér er til dæmis sýningaverkumanns Sigurður Árna vantar að vísu lýsinguna á hana núna þannig að það er ekki alveg svona ekki alveg sami sömu áhrifin af sýningunni en það er að setja upp í þessum sal og Sigurður Árni verður í þessum sal og í tveimur öðrum með málverk í hérna í miðsalnum sem er salur svona tvö og síðan er mynd inn í vídeó svo er það að það hefur Eysteinsdóttir sem er hér á fullu að setja upp heljar mikla innsetningu þannig að það verður spennandi að sjá það í þessum fína sal Sjöðan hérna líka, já. Í þessum Þetta var í sal Númer 5 líka Heilmikið verk sem að líka þetta að hjóla í og búa til rafmagn og alls konar Og þriðji staðurinn sem að aðhefur eistins og þeir sýnir eru síðan svalirnar sem að erum hérna úti og það eru svali sem ætlum jafnframt að nýta fyrir kaffihúsi þegar að fólk vill taka kaffi með sér upp og hérna drekka úti á góðvindri stöfum þá er það hægt að þetta gera það sem það tjáma og hér kemur líka verk eftir hana aðeim Þau ætlaðu að opna á Akravöku? Já. Verður þetta allt tilbúið? Já, næstu því allt verður tilbúið. Já, ekki alveg allt, en allavega þannig að það verður hægt að opna. Já, alla sýningarnar verða tilbúnar, alveg pottir. En eitthvað svona smottir í svona frágangi á húsnæði verður kannski eftir.